미래의 믹셀나 마양부의 공노나 따람 녹슬이 마양의 마품도 구돌 땀제나버기다막 ngasi 아만발로키 콩낭 와리 아두기 아홈수바 사룩 아두 부둔 락사리 하욱식 마양 뿐나 묵다미너라시 아쉬움들이 프리엠 나무가슈 토로 아이 시들레이리 싸우구나 히시리 소이드리드나 가만히 더우니 아이리 프리엠나 사사토로 하이버니 아이 사우럭라버디고 박랑가 로이 박토럭거드니 낭 토고 하이버니 토글라로이드라 아이 사우럭라게 싸우구나 해 마뿌 이붕어 나나이는 소이 킬란 기바 뿜나막 ngakpiudo apangmana sani khanna priyemna sidi mapani kai haidu noibo era thua ba ma laksarasini aisu hektama khomjillagi tabra ngakpira bani aina namak nupa muk salukigi soirini saubna mapu ibongo kari tawrabageni priyemna ai saleni pamasa asi haidag oiromda thuna lai 하이씨 이러이러도 가오르기다 토이 따브로 아이니 토이슈 따라오 말이 그나노 가오리부도 그나노 프리엠나 아이니 하이브니 난 강드브로 토이나 아도 그나노 하이브니 프리엠나 오나와니 강드브로 구하이두다 프리엠니 하이브도 강크리 통나오 항독라가 이양이 프리엠 낙나 레이람바시다 카이노 다 프리엠 농당 시다보 만함 시디 용사만 나불 로이리 토이 이싱먹 아무다 부토라고 레이라모 낭 시디고 토이 마닝 통아돔득이 토라이 다 프리엠 아시다 레이리 먹도 뷰 하이브니 마시다부터 삼토기 너희 파달시 마팔 톡실라 이니 마시다 토이나 야리 낭시먹고 죽어 싸기돼 니파니까 썰어 юм다 하나부터 타오로 아이 이파 강가버리 소연은 시부타리 아도 낭 싸가디 싸락라브로 프리엠나 아이리기 싸드이노 사이디기 시들라이바니 토이나 아두디 레라먹고 아이 이몽다 아묵다 쌍록히기 카마가 나가우디 이몽다 쌍키바나 하리 비라바니 마우나 라이 하가 ngayak leiraga thoi sak pukhama pairaga thogli da prem side leiri khud hamulao prem na ngai khuda khud isinga thengba yadri adudi kamaina sadoino prem na khangde da prem karan tawnu ko hamulao prem na nangna pijaning lavadi ilaudana pijaning rabadi kaide talebo hoi saledudi 토이나 야래 마이 khoibani aina phagi dawni asum tawna ma khoi aniado yam oina na wari sanaram ngai haki matum pariyam adusu wari wotai kya sab yab sara matum satlege haidna para phurak lami pariyam magi gari lairi badom de lai satna mamaya do lai thorak padani ngasai simitri manakta famlag le hawdo amuk suleirami pariyam no kai no shiri masaisu lehawani masidi mi mandi ai thuna salawregeda prema gi gari manak hek yawbaga amuk sumaning othorak laga yengwi leiramdrini hausi khak phamabudai kai setkrabasano prema si hairaga gari thauge thawramado khangning maya yamuk masadu hengalaklami kumtharaga semitri manak lai semitri manak yawri sidanidana 파마우도 거의 셋크라브사노 어시 하이르가 시미티 아후브드다 이행루리 마툼 따바 폿 아마카우이 프리에마 사캉자브나티 마툼 따바 폿 아도 라마가 부토락라미 이행루브다디 미마콕 오이라미 호이마 아이 시바타레 시리 아시 하이르가 묵 랑토크리 아이 시다 꾸이니 라이라바디 타와이 타바 쇼이디 프리에마기 가리 마나크다 투나 셀이 가리 핵 여우바가 스타트 투나 타위 아두가 카라 상나 타위 후시 아시 여러분이 힘들거니 프리엠나 숨 타오락거드나 람항와이 오이바 마품 아마카 란바 타람 마두 랄락바 마탐네니 프리엠기 가리야도 마닝가 미 아마 똥버기 사멘 방락라미 거리노
maning masida mi ama tomki mawong tawrak libasina kari kari lairaba satlo asi hairaga maning adomda laithorak padani phimu shepi masamna mamai khomjinbi nupi ama phamaga lairamibado prem adu ubada gari control tawbado ngamdena sitlaga lo prem uppaga tai phimu shepi adu prem gi mamangda ningang phamlaga nok fe tong hari aibo kibrane kirunuda nang hatkadaba natiye prem khonjiladu tabda mamai hangkatlaga yeng prem nik phaurakle amuka suhari nang mafam aduda amuk hana lakpa yaroi lakpa tarabadi hatkadabani asi hairamlaga phimu shepido adumak mangkri prem yam wana ngamboi ngamdaboi hawala ayoi ma asi pamtik tik ledana tawibasi aibu kari nungi laksarabano laklamdrabasu phagadabani thoi hoida amuk hana sakpa yaroidabako kari matau nunga sisibo gari di phajaramlagani prem ngamboi ngamdaboi tahaduna lairiba gari ado hugatlaga gari sidi phajaridana gari ado start tawduna mayumda thauduna lai amuksu uri magi gari mamangda laptakna mami samigom leptuna lairigado hois asida amuk lairini oidi loiredana prem nga saigi mami adugi manakta yausilakpadani mami adu amuk lairamdri prem gari adu khangkham khami kainoda hausikta sida mami ama laikhibadaini kadaida amuk satkrabajano koyengi aina amuk thi lairine thoribasi salagi haidana gari da on silakpadani gari maning aduda masam thadaduna phimu silaga matung on thokduna famduna lairibado premna oima haidana tuboi senboi kaiboi maikai khangduna seli amuk hana ngasai saktamado mamang maktada lepsilai oima ai loiba taredana asida amuk lairine tawribasi asumna masilda son mamai adu onduna amuk selaklami handakti nap lauba khut aduna premgi khudang adu tap launa fari prem khangoi lakboi ima khudang sida amuk pairakline tawribasi nanthoknaba yamna kanna hotnajai adubu ngamba kauba laikhiri upai leitana khudangda tapna yengai mani yenglakpadani ihing nai saraba khul aduna khusa suna panboi pandaboi munni yengduna faduna leiramibdo prema sadu lengba ngamkhiri mani magi mamangda ukhiyoduni premadu uraga kainoma ningsinglami masilda asumna kauki thawai gi langlen aibo mukta kanbiyo ngaihaki matung ikan kanadana akan masapu amaga loinana nonglei nungsi tawraklami premgi makoda faramadusu thadorei phimu shepi nupi yado nungsi ti maika yadomda koyingi ngaihaki matung phi anga wi shepi nupi yama paisilaklami phimu shepi yado su paisinki layani yado mana ngamjana bakhanarei prem inganga yengduna lei lai ani yado amana amabu namsinaba kanna hotnaraklami yamna wana langlenaduna lainu adu namsinki lainu aduna sumna hairami aigi matamsu lakhigani matungda amuk thengnarasi hairamlaga mangkri langlena nipadi thokti ai ngasida koisi satliba premna kaidigi nipa thokdunu miga laibu manabi yabra langlena o pharesi kadai saluribano premna imanaba amasumunarobnida langlena 생이거 생이 파레야드디 낭슈 할로 마탐시 탱실락리 할라기 바이바이 랑린 프렘 삭키버드 옌하위 프렘 랑렌디 망드기 마미 삼그리 랑렌 수 녹페 타우니 옌감라가 망그리 프렘 마윰 야우리 마기 가다 상이 아이기 타와이기 랑렌 마학 탱나람드라버디 ai ponsi silloy amniko masini ai tawda lai ongna khibadagi aina sans la hobani ba haujiki mahaksu ai ga sakhang mai khangnari prem su aduma khana tumthagri numiti khangaudi march ki date 28 europe lami prem na hello tai thoi nahan aina saksana ba khaibdo khangi aduti ngairamo kadaidano noi thongal deni kaino
나탄데 락도이로 나테다 소나짓 갈라카다버니 나트러버수 소나짓 아둠 타락라게다 이 카이다우라기 서프라이즈 오이나 아마 타오게 타오니다 볼 탐나크리 프리엠나 소나짓 쩔었어 토이도 아무것도 라우르소바 아이 로지 라우르기 소나짓나 삐엘라버니데 나바이보 낭나 머로나마 주고 사다버니 야리 쌀로코두디 아도 파킹다 탱라시고 호이 사요ල් 호이수 낭나 로우두니고 라제스크 로지가디 아이코이 호막 라아기 소나짓나 아이샬레도디 소나짓수 삿크리 프리엠 라제스 호이 로우라가 파킹다 nga이둔 레이 ngaihaki matung 소나짓 호이수 라이 보리스나 바이 프리엠 nga이브로 프리엠나 수와이 하이브디 파타바니나 누가이리 하이바 타리바이 사연 낭디 까람 타오리바 아둠 라이리 하이두니다 낭디 파제토 아미해 밑바이니 잉아이 토이나 프리엠다 프리엠 토이기 밑잉아시다 숨 하는데기 카라 파제토 아미 하이바니다 까이라브라니 나칼데기 비에마나 미기디 야데고 밑가 깍나이고 라제스나 nangsu haurak labro bema nganglam bude tummin laikri nakal dagi naubna single like khoi su khara khaluda borisna aduni premna yari thien khrani sana batawrasi thoi sana batawrasi lao rajesh sayo bema alao se sarasi noigina jura siamdana salabako premna yari 낭수고 소나짓 기다 오이나 동으로 보리스 낭아 코이들라오 셀라시 가리에도 숨 타르크나 람수 카라 야마 상실락란 람 항오이 아두아이다 소나짓나 폰 톡실라이 프레임나 바이 아두기 라이락 아마 라이브도 아두데 헥타마 타우르시드나 톡질로 거돔도노 하이시보 거돔도 사시 하이리브노 스타우도 톡질로니 하나이 코이나 셀로르바니 아시 팀시 amabuk yaude ko lairak adom da oina thausilak lan sonajitna sido oina khamase prem su gari khamlaga kumthari mane he kumtharakpade masada yamna hainadaba asaba nungsit ama yaisilak lami premna asijinga uhe mayamadu premna loinamak yengai premna kaino tawriduna aingonda loinamak munna yengai dugo sayona kasu tawdeda 보리스나 가당 타다도 사룩 라오 보세 세파이오 소나짓나 마탁 와이 아포과 라이브니 아두도 오이나 타우로시 바 우카이시디 파자레 숭얀 부얀드라 말리니 얌나 사우리 보리스나 아오이바 우가시 얌나 사우르드나 우통나 부 파제크레다 마포 마시나가 얌나 식바니 라제스나 시야우라바디 마사마사기 신팜 카이동라시고 비엠나 아이코이기디 틸라욱세남 오이나 타우라기 프리엠나 라제스카 아이가디 ngaну 타우락라기 아두가 소나짓카 나우보나 싹 통할라시 보리스나 아이코이디 타박 라이트라바니나 호렌 코이베 삿바 누가이네바 마폼 카라 이앵로키게 소나짓나 짤로 미리니나 사요나 보리스 살시라 호이 사요가 보리스가도 삿크리 프레임나 토이 아두드기 탕도 아묵달람오 라제스 낭니 마린 카리 카라도 카라시마오 호이 샘제라키 나나이 레이저리에 프레임나 토이 아두드기 카티도 마두 아묵달람오 라제스나 야레 낭수 꼭 라마갈로브 야이드나 앙앙시다 아묵 탕진드라초 프레임나 카라 하이나바 tambi리바니네 라제스나 마기 말에 시아묵 허락라가다번 나 타우도 뽕닝 상기디 하이드르드나고 세세도 프리엠나 하이드라바슈 아둠 타우도 레이리 아숨나 ngaну 시아마슈 로이실리 아이코슈 로이라바이나 거루키게고 토이 파지네 레이라무고 소나진나 까나마타 삿키로인해 프리엠나 하이니 까이노 노이 팡자브로 프리엠가 라제스 가수 토르리 라제스나 바이 프리엠 이행오네 아시데기 록시 바 쿠파자시레 라제스나 어두니 시디 레임람가 로이나막 레호리 프리엠나 어두니
saubusu sini hili sidigi hena sauba lokpu leiram khigadrani ising sai bisibu haiba Rajeshna horen salu sisi atai tai su yengusi lao Prem hoisu khare sakpe yaba satlaga hanjela I Prem hoi yaurakpagani sayol hoisu halaknami Rajeshna kai kai uraklaba Borisna asimawongadi yamna phajadagu malaga amabu urakti Premna ai khogidi daw yaba mini na phajaba mu ureine sayona kadomdanone oiromdani phajaba mafam lairabanina satpa taredana Borisnani hairuklibado Premna asaksu sumlam selakeda Sonajitna loidore asumna makhoi sak thonglibado loisilakli naubana lam koibadi nupa adum taine uzari sidi ha adudi saksu loirabanina thibadi nupi sarukniko mayamadu harau nungaina sak adusu sab loikhirami Premna saksu toklabanina koiruna batawra sidana hoi salasi mayam hainari Prem ga Rajesh kana lamjingaga lai Rajeshna tu adagi sine urabo mayam pulapna ba kai khupajano sire kanagi sayon oiriba lairimbi amana mitrang tawribra kaya de pungning hukraba segla kaya na sanabu uraga khali wakhal de lairimbi singna jagoi saribra haidna kaya de phajekrabano lairam lenbo asumna phajeram ngadra Prem hoisu lok mapal yaurakli makhoin hek yaurakpagani segla singna lak na khongakpa Sonajitna salaubana fagadaba malida Premna haurabra nangi haunabido ngasi su amuk nama namang fate gaina tawrkadoiro Sonajitna adugi nati nosuko sayona adudi kayoraba Sonajitna lam koibasi isam samna hairabada singnung manung sangbasi Philamdadi nupi probasi bera kaidana aduginida Rosina ho nangonda ai pubiyo hairoi Sonajitna lawai de lakhaba haurini Borisna yare nosuko Premna sayon Boris yenguni adagisi lepaga lauba sanaba nungaini ye Rajeshna angang masani na naubana ai laugi yengo asi hairamlaga nauba sienki makhagi saruk ning khaikraba lok mapala sida naubana lauri Prem Rajesh nosula o Prem hoisu tapna lai ngayhaki matung naubana lepliba mafam madu sekhaiba hori naubdi khangjadi Prem hoisu yoksilakli Borisu naubagi manakta chensilai Ningkhai dauraba mafam madu Borisna selakpagi khongthangi maniladuna mafam madu ningkhai ba hori